Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor otonolla kissú haz gorí buli acá gorí. Añára zodi mumin óidde óile, muttaki óidde óile, añárattú dinor muhábbot asé de óile, imanor power asé de óile, añára héçe di zaiyum de na, ek tiañ fari, dui tiañ fari. Ar onorare tiañ tuilté hoiyé né? Tiañ tuilté hoitó buli oro, tuáñra diyó de hín tiañ tará giya goittó ri. Te onorattú forók kella? Uggúa busi zingiya, uggúa aikkipa, uggúa mondiya, ín forók hotá kella iye? Tuáñra zodi koumolla, insanolla, mumenolla, musolmanolla zodi ham goró de forók ki iye? Tuáñra ín abas dódde kiyólla? Allaré razi goríbolla né? Allar naformani ba ducmoni badi. Hudar kosom gorí hoiddé. Tuáñra imani power loi hotá hoódde no, duha hotá abas ókkol dódde fán lage na attú. Kiyá? Imanor sáñte Allaré razi goríbar niyote hotá hoiba de. Capuluci gorí hotá no hoiba, forikká hotá no hoiba. Allaye jonnot hono diya raikké no hono? Jonnot ekkán, jahannam ekkán. Beggún uggúa. Aikkafor uggúa, Busidongor uggúa, Cottor uggúa, Fattorkilla uggúa, Mondur uggúa, zendilla zikkáre uggúa. Beggún Rohingya bái. Eçé hono forók nái. Forók banai banai aró tabbe ókkole añárar koumore hálak gorí felaiyé de. Ín torika no gorón sa, no banon sa. Añára bout group ate mano furinniya. Kessú maincé ARSA re support goré de ín, ARSA r ducmon hín ítara beci. Kiyólla buli hoilé, uggúa mesal. Maiyafuainde, maiyafuainde hoijja diyé. Morotfua uggúa, maiyafua uggúa hoijja diyé. Héçe maramari soler. Héçe hoódde, sais, sulot dóribi sais. Hare hoódde, sulot no dóris. Eén hoódde, sul dótte hoódde. Sulot dósse na eén hoódde. Morotfuare. Tuáñra héndilla gorí aró hotá hoódde asé. Kintu hono bálai no óto. Allar lanot ók. Ze maincé koumore bák bák goríbolla, koumore dase, koumor hélaf ham goríbolla, zine mocuwara dór, Allah taala onorare hálak gorouk. Mujahed hoó de híbaye tiañ no lo. Mujahedor foicá Allar torfóttu foóñse goi, ze Allah wala ókkol asé, ítara foóñsai dibo. Kessúye zodi tiañ tulibar bafe zodi abas dódde óile, ín tiañ honodin no loibo. Ar sai. Bout try gorí saiyí añára. Bout group bát asé de tiañ tulibar foroz óileyó tará ARSA re tiañ dibolla sa. Kiyá duha beggún de duha boni giyói. Koume duha cíkki de adde. Batfari duha ín cíkki de. Te hétolla onora hín amma naraz óiyoro, ARSA endilla óiye, folana óiye. Wallahil azim. Onora hálak gorouk Allaye. Hon siyasot goródde. Kuranor uottú siyasot nái. Kuranor uottú siyasot nái. Allattú monco óiye de hétolla, Allaye tuáñra añáráre goráidde. Allattú monco óiye de hétolla, onoráre abas diya badde. Ín Allar ham. Ín bondar ham noó to. Zar loiyóre Allaye ham loibó, héten naittar fua óggoi, tuañgoror fua óggoi, giyar fua óggoi, honókkiya no saibó. Ze Allaré sinibó, híte honikore no manibo. Onora iín siyasot gorí, koumore hótom goríbolla ziín soór, onora hálak goró. Bák bák goríbolla saádde manúic bicí asé. Mujahed hoóde ibáye honó ikká ikká honikká hoói no fare. Mujahedore hóssa de de. Amir sábe tuáñr saiyóre hóssa sai, góror hálot saiyóre hóssa dibo de. Ibá tonhár niyote no dibo honódin. Tonhár niyote dile tui cóhid no óiba. Allaye hoódde mal loi jan loi lainto hoiyé de. Toi mal nai, jan loi laimme. Híbare héndilla mujahedor fonor bútottún héndilla tiañ hóssa de de. Íba tonhá buli hoói de de no. Toi yá tuáñra mujahed banaiyóre dibo buli hoór, mujahed banaiyóre añárar fuaindóre añára hóssa salaiyum buli hoór, tuáñra íba mujahedor dóinno doódde né naki tiañ tulíbolla goródde? Etolla báiyain ókkol, tuáñrattú aijjó honó kiyottún Arakan Rohingya Salvation Army tiañ maiggé de nái. Ziín imandar ókkol asé, hítara dedde tiañ. Hítara yó, ziíne tiañ der, hítara yó mujahed. Ítara mehénnot gorí jan loiyóre, মান loiyóre beggún gorér, ítara tiañ diyóre ó de tarar borabor. Ibá moille cóhidor bútore. Kiyá? Jihad kouli, mali, bout kisímor jihad asé. Hé hotalla báiyain, onora endilla forikká hotá no hoiyó. Wallahil azim, bicí bicí guccá aiyé de. Koum kella endilla ói giyé buli hoiyóre. Ín torika félai dóu. Allah beggúnore hedayet douk. Lebu zilla ham goríba. Allaye zodi kobul goródde óile tuáñrar duniyai yadde koume tuáñrar matár taj banaibó. Forikká hotá bilkúl no hoiba. Hone hondilla awaz der hín añára buzí fari. Hone hondilla awaz der hín buzí fari. Allaye beggúnore hedayet douk báiyain. Toi onora sáñt no dile yó Rohingyaye hók faibo, Rohingyaye right faibo. Sáñt dile yó Rohingyaye hók faibo, right faibo. Hétolla toi Islamor mazé baze fangori hotá hoó na. Te hétolla báiyain, ó mor báiyain ókkol, mujahed hoóde hín héndilla no. Foisá loiyóre mujahed banai no fare. Foisár niyote zodi mujahed banodde óile, íte jahannami mara moribo de. Mujahed no óibo. Onora hoódde Aikkabottú mujahed, Aikkabor mujahed zendilla asé, Abu Lebu zilla, fañs zonor tók, 10 zonor tók, ín Lebu zilla. Tuáñra zendilla bor bandiyóre añára mujahed dibolla, en goríbolla, en goríbolla hoódde ín no, ín torika nái. Ín hone hoiyé? Añára ki musolman niki? Añára pakka musolman né? Yián hoó age. No musolman, no kafer, ér bútore. Kiyólla añára Islamor torika mani dóu. Allaye Kuranot hoiyé de, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." Fura din loiyóre Islamot magóitte hoiyé de. Tará din Islamor torika hoçé manidde asé. Yián manin, yián no manin, yián manin, yián no manin, yián no, íba musolman no. Íbare mumin hoó no za. Ende musolman hoibare mumin hoó no za. Tóile mujahed bonibo de muminottú. Allar hañse, Allar rastar maze jan dibolla neri faribo de hín, házaror maze, 50,000or maze, 1 lakor maze ekzone faribo de. Hín zin niki asé, hín basi furi nelibo de. Hín hoi no fariba onora. Tui ya onora, añára mujahed diyum, baade de asé, añára thiañ diyum, tarare saraibolla, hoódde óile, íba mujahed diya onne. Endilla giya diye íba Anisul Mustafa, Naisabur, Dilma moidde diye, ín beggún mori, dui sair zon mari félai dilo na. Besa kina goijjé de. Te hétolla age toba goró, musolman ó, zine Islamor torika loiyóre ham gorér, ínor maze cámil ó. Añí onoráre yar agottú masal hoilam de no fúno. 1000 mujahed, 50,000 endi manúic. Jahannami manúic eri borabor. 50,000 kafer borabor. Te hétolla hoiddé bái, iín onorá no buzór kiya, buzí kiya no faror. Tobiyó golla aijjó de asé bák bák goríbolla, koumoré dúha diyóre, dec sára, koum sára banaibólla, gulam banaibólla kucíc gorór fán lager, hétolla hoiddé. Iín no goróni, ziyán gorér híyanor mazé taid diyóre, zeddúr faro héddur goró, gorí no faille nize mari táko. Hotá fúda no hoiyó ítarálla. Zodi hotá hoódde iín guná ór, kobira guná mazé mubtala ór. Tolla eçé honó forok nái. Ruáingga hoóde íba beggún uggúa. Ziín tabbe dalal jasus asé, iín forok de. Iín musolmanor bútore no, kaferor bútore. Híinore zintú fai híntú hótom gorí félo. Iín hótom no goródde óile, endilla táibi, zendilla niki Irane goijjé deikkó né? Aijja Irane goijjé de héndilla zodi no goittá, tuáñrar location dóinna asé de tolla, tuáñrare dinettú dine zulum gorí faredde. Mujahide zulum no goré. Te hétolla tuáñra hín hóraf, hóraf manúic sáf no goródde tolla. Tuáñrar bútore hosara abas neeler, zulum aiyér. Beggúnor hoñcori soóna tuáñra engorí. Iman hárai félaiye añára, añára dinor uore nái. Ende zubane hoiddé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.